Hem sultanımızın isteği de bu yöndedir. Sultanımız Alaaddin'in emri başımın üzerinedir Emir Hazretleri. Son nefesime kadar devletimiz için her şeyi yapacağımı bilesiniz isterim. Buna hiç şüphem yoktur. Allah Dodurgalılarında, kayılarında yolunu açık etsin. Size de hayırlı yolculuklar dilerim Emir Hazretleri. Ruhuna el Fatiha. Kardeş. Ne çileli bir ömür yaşadın. Devletine, törene zeval gelmesin diye. Düşmanların elinde oyuncak olmayasın diye. Kaçtın durdun ömrünce. Kısacık ömrünü, çocukluğunu, her şeyini feda etti. Allah seni cennetine kabul eylesin. Güzel kardeşim benim. Kızım, kızım. O sizin için, bebeğiniz için öldü. Allah rahmetini esirgemesin ondan. Hadi. Hadi kızım. Adı gibi yiğitti. Devleti için gözünü dahi kırpmadan kendini feda edeceğine hepimiz şahidiz. Gelelim. Cihan öyle bir yerdir ki geçer vakit, elde kalır çürümüş tenler. Kapılmayasın sakın ab-ı hayatın esrarına.
Ayırmayasın gözlerini arşa uzanan o hayat merdiveninden. Ademoğlu bilmez arşa uzanan bu gizli gerçeği. Yükselir basamak basamak her kavmin gizli gerçeği. Her seyahatin eriştiği gök bir başkadır. Seyahatler ki birbirinden habersiz, bir devlet ki başı da sonu da sonsuzlukta. Vakti geldiğinde o devlet ki bir bakarsın senin avuçlarında.